во гожӧмын ветлім Эжва йылӧ, Помӧсдінлань. Помӧсдін сикт шевкнитчӧма-паськӧдчӧма зэв мича Пожма инын, Эжва юлӧн веськыд бокын, Помӧс ю вомын. Помӧсдінсянь Кулӧмдін юрсиктӧдз 83 километр. А Сыктывкар юркарӧдз 250 верст. А мыйла сиктыс шусьӧ Помӧсдін? Кыдзи сійӧ артмис? Та йылысь миянлы висьталас татчӧс школаса музейын веськӧдлысь Александр Шебырев. Ӧткымын учёнӧйяс тані шуӧны, сійӧ Помӧс артмӧма понед кывйысь, запруда, лӧпта. Действительно, 200 во Помӧсдін сійӧ шулӧмаӧсь, и тайӧ юсӧ лӧпта юӧн. Но ме налы век воча шуа, если кӧ вӧлі тайӧ миян нимыс Помӧсыс лӧптысь да запрудаысь, понедысь, финно-угорскӧй мирын, сійӧ код ыджыд, татшӧм нимыс бы вӧлі 500, 600, колӧкӧ, тысяча сюрс. Сы вӧсна мый корсьӧй кутшӧмкӧ важ кадын ичӧтик юяс, кӧн абу топлякъяс, кӧн абу понедъясыс. Значит, абу сійӧ, абу миян тайӧ. И вот нималана академик Борис Александрович Любаков, коді став олӧмсӧ сиис, корсьысь, туяліс важся Новгородлысь историясӧ, корсис, аддзис, мусис, естественно, сюмӧдӧ гижӧм, гижӧдтор. Сэні гижӧма 1141 годӧ, гижӧма, да, ми гӧгӧрвоам, в принципе, Москваыд на как бы эз вӧв тадзи, иже находится наушого Новгорода фактория да на устье речки Помоза зӧн, и где чуди платят нам дани. Сійӧ Москваыс на практически эз вӧв, тані вӧлӧма погост нин сэки, а погостыс сійӧ кар, ичӧтик кар. Вот татчӧ вӧлӧм локтӧны Новгородса ушкуйникъяс, естественно, локтӧны мед не грабитны, конечно, а вежсявны дона куясӧн. 17-ӧд нэмъяс бӧрын тайӧ местасӧ шулісны кафедра йылӧм монахъяс. Сы вӧсна мый тані найӧ вӧлӧм лыддьӧны бӧръя точка опоры христианства. Водзӧ ещӧ мунӧ вӧлі язычество. Действительно, 300 во гӧгӧр тайӧ местаяс олісны вогулъяс, манси. Найӧ тані олісны, ассьыныс территориясӧ лыддьӧны, но сідзкӧ кытыськӧ мыйкӧ вӧръяӧсь быльыктісны тӧдтӧм налы йӧз, пассионарнӧй йӧз, кодъяс бӧрын шуисны комизырянинъясӧн, и найӧ ставыс йӧткисны бӧр на асланыс местаяс, объяс дорад. Помӧсдіныс артмыліс 1678-ӧд во бӧрын. 1706-ӧд воын тані стрӧитісны вичко. Воис священник, лоис приход. Сэсянь Помӧсдін нуӧ ассьыс история. Медводдза олысьяснас вӧліны Мысысь Кармановъяс, Немдінысь Игнатовъяс. Сиктын ӧнӧдз на сулалысь Енмамлӧн Успенньӧ, из вичко, стрӧитлісны 1823-ӧд — 26-ӧд вояс костын. 1902-ӧд воын сійӧс выльмӧдісны. Сӧвет кадӧ сэні вӧлі йӧв завод. Ӧні вичкоыс оз уджав. Сыысь неылын кыпӧдлісны Димитрий Спасский нима неыджыд пу вичко. Кор стрӧитлӧмаӧсь вӧлі вичкотӧ первойтӧ, зэв ыджыд ватага волӧма вӧрысь вогулъясыдлӧн, ӧта-мӧдтӧ тӧдӧны на вӧлі сійӧ кыйысьясыд да. И шуӧмаӧсь помӧсдінсаяслы: разрешитӧй, ми сотам тіянысь вичкотӧ. Сы вӧсна ми ог принимайтӧй некор, ми гӧтам век язычникъяс. И первойысь помӧсдінсаяс петӧмаӧсь на вылӧ вот шыясӧн да асланыс оружиеясӧн, и чиннас петкӧдлӧмаӧсь: ми тіянӧс эг вӧрзьӧдӧй, ловйӧн ставӧн кольӧны, пока ми эг вӧрзьӧданныд тайӧ, ми олам тіянкӧд врагъяскӧд, вӧрӧгъяскӧд. И найӧ бӧр босьтӧмаӧсь, мунӧмаӧсь манысьяс, ещӧ шуӧны, 150, 160 пӧ абу сёрнитлӧмаӧсь рӧдъясыс, век надзӧньлӧны мыйкӧ. Революцияӧдз вӧлӧма зэв ыджыд Помӧсдінса вӧлӧсьт. Шӧриныс вӧлі Помӧсдін сикт. Вӧлӧсьтыс вӧлі сэтшӧм ыджыд, мый сэтчӧ пырлісны ӧнія Кулӧмдін район, Кӧрткерӧс районлӧн джынйыс да Изьва да Мылдін районъяслӧн юкӧнъяс. Та ыжда вӧлі. 1949-ӧд воын котыртісны Помӧсдін район. Юрсиктнас вӧлі Помӧсдін. Бӧрыннас юрсиктсӧ вуджӧдісны Кулӧмдінӧ. Помӧсдін сикт вермӧ ошйысьны паркӧн, кӧні ӧнӧдз на сулалӧны Тима Венин пуктӧм нэмӧвӧйся пожӧмъяс. Нӧшта сійӧс нимтӧны Пушкин нима паркӧн. Татчӧс олысьяс ёна пыдди пуктылісны сійӧс. Роч поэтӧс вуджӧдліс Тима Вень. Тима Вень — нималана гижысь, кывбуралысь, коми кыв сӧвмӧдысь, Эжва йывса колипкай. Сылысь ним новлӧдлӧ сиктса школа. Уна вын коми кыв сӧвмӧдӧмӧ пуктіс Тима Веньлӧн вок, гижысь Иона Тимофеевич Чисталёв, Жан Морӧс. Эмӧсь и мукӧд тӧдчана войтыр. На лыдын Коми АССР-са народнӧй да РСФСР-са заслуженнӧй артистка Юлия Ивановна Трошева. Ыджыд сцена вылӧ сійӧ петӧма Тима Вень отсӧгӧн. «Лёк инька» пьесаын Трошева ворсіс Помӧсдінын ассьыс медводдза рольсӧ. РСФСР-са заслуженнӧй ворсысь да Коми АССР-са народнӧй артист Пантелеймон Ануфриевич Мысов. Нёбдінса витторкӧд ӧтув пуктіс ыджыд пай драмтеатр сӧвмӧмлы. СССР-са главнӧй статистика веськӧдланінӧн юрнуӧдысь, Социалистическӧй уджвывса герой, академик Владимир Старовский, тшӧтш Помӧсдінысь петавлӧм морт. Татшӧм йӧзыс, кодъяс нимӧдісны ассьыныс ичӧт рӧдинасӧ, пуктісны вын традицияс, культура сӧвмӧдӧмӧ, уна на. И талун Помӧсдінын олӧ пыдди пуктана уна морт. Найӧ уджалӧны совхозын, больничаын, школаын, культура керкаын. Ставнысӧ лыддьӧдлыны он и вермы. Вот сьӧлӧмӧй прямо татчӧ быттьӧ паяйтісны мыйӧнкӧ. Некытчӧ весиг абу окота мунны татысь. Кӧть эськӧ и вӧлі возможностьыс муннысӧ, но вот то ли вӧр-ваыс кутӧ татӧні, то ли йӧзыс сэтшӧмӧсь, то ли сынӧдыс сэтшӧм, но вот ог вермы некыдзи. Некыдзи ог вермы олнысӧ Помӧсдінтӧгыс. Кӧть кытчӧкӧ муна, окота век бӧр локны татчӧ. Век бӧр окота локны. Так что тайӧ менам родинаӧй. Зэв дона сикт рӧднӧй. Ой, шань йӧзыс миян. Зэв шаньӧсь, зэв бурӧсь. Ме сідзи вот, миян Помӧсдінса йӧзыс зэв ёна торъялӧны даже Усть-Кулом, кӧть босьтан, кӧть Скӧрдум, любӧй сикт, мен кажется, всё-таки Помӧсдінса кӧть абу йӧзыс. Вот тайӧ мен тадзи кажитчӧ. А кутшӧмӧсь найӧ? Ну, вот, но кыдзи. Сибыдджыкӧсь, гашкӧ. Сибыдджыкӧсь. Ме век найӧс шуа, мичаӧсь. Кошка. Сійӧ, хоть и челядьсӧ кытчӧкӧ нула, мися, всё-таки миян челядь медмича. Вот.